täiesti rahvas. Kui sadas, siis Kaja Kallas. Olge mõnusad ja nautige seda laulu. Mul on Kaja Kallase nude, aga ma ei leia neid üles. Ja nüüd selle teadmisega surem, tõmban need fentast üle. Mu arvutis on 2 terabaiti porri. Kajal on fännid, aga puudub only. Ta teemidesse lähenesin, mängides lolli. Ja ta saadetud nudet tõmbasin alla, sorry. Aga mul arvuti täis kraami, 108. kategoorias. Esimeses blondid tipsud viimases Aasia käebused orgias. Ja need sealt enam üles ma ei leia, ei leia, ei leia, ei leia. Mu pask Windows ütle ka, kus see file end peidab ja peidab ja peidab. Seega vist viskan aknast alla selle arvuti kasti. Lükan kõik asjad toos ümber, ajan kõik sassi. Otsin välja süstlad ja kraami, panen käima hard passi. On olnud 1 viis, kuidas on ülesest kassist. Mul on Kaja Kallase nude, aga ma ei leia neid üles. Ja nüüd selle teadmisega surem, tõmban need fentast üles.